Nataq Jesusqami Olivos sirkaman riran. Allaqmanta achkiyatinnaqa, qashan riran Dyusta adurananllapa wasiman. Chaypimi runakuna payman qimikatin, chaylapi tar yach'achikuq qallariran. Chaymi chaymanqa Moise's mantakushanta yach'ar yach'achikuqkuna, fariseo runakunaqa uk warmi ukwan ukwan punuqta tarishanllapata aparanllapa. Chaymantami chay warmitaqa tukuypa ch'aypinpi shachir, Jesustaqa niranllapa: Yach'achikuq Taytituy, kay warmimi runan kaqta ingañar, uk runawan punuqta tarisha kanillapa. Chaqa Dyus nitin Moise's iskribishanpimi nin: Waknu tukuq warmitaqashi rumillawan sitar wanuchiypaq. Qam-shuypaqa, ¿ima ninkitaq? Paykunaqami chaynuqa tapuranllapa, Jesu's ima mana allinta rimatinqa, chaylapaqna uchachananllapapaq. Piru Jesusqa piratar, didunwan pachapi iskribiq ch'urakaran. Chaymanta mas tapuyatinllapami, Jesusqa das sharir niran: Qamkunamanta mayqannikillapa mana uchayjun kaqmi naypaqtaqa sitanqa. Chaynu nirqami qashan piratar iskribiq ch'urakaran pachapiqa. Chaynu nitin uyaparmi kusa uchayjun kashanllaparayku pinqakur ukninpis ukninpis chay runakunaqa riq qallariranllapa. Ashwanmi chay puntata riqkunaqa mas ruku kaqkuna karan. Chaynumi tukuyla ritinnaqa, chay warmiqa paylana kidasha karan. Chaymi Jesusqa piratayashanmanta alsakamur tapuran: Mamitay, ¿maypitaq chay runakuna uchachashuqkunaqa? ¿Manachu mayqanninpis sitashuran? Warmisitaqa niran: Manami, Taytituy. Chaymi Jesusqa niran: Nuqapismi mana sitashaykichu. Ashwanmi kananqa rikuyna, piru amanami uchakunkinachu.